Salah satu pejabat tinggi Pemko Banjarmasin nang menjabat sebagai Asisten Satu Bidang Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Setdako Banjarmasin pada bulan Desember nanti resmi pensiun. Sebagai kenang-kenangan, bubuhan ASN lingkup Pemko Banjarmasin memberikan beberapa cenderamata, sebuah buku profil berisi kisah tentang lelaki kelahiran 19 November 1960 dari Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Salah satu pejabat tinggi pemerintah Kota Banjarmasin, Gaji Ahmadi, nang menjabat sebagai Asisten Satu Bidang Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Setdako Banjarmasin pada bulan Desember nanti resmi pensiun. Sebagai kenang-kenangan, bubuhan ASN lingkup pemerintah Kota Banjarmasin memberikan beberapa cenderamata, mulai dari bagian umum, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Banjarmasin, hingga bagian protokol wan komunikasi pimpinan. Dalam kesempatan ini, cenderamata nang diberikan bagian protokol wan komunikasi pimpinan adalah sebuah buku profil berisi kisah tentang lelakian kelahiran 19 November 1960 dari Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini. Buku ini secara khusus ditulis Kasubag Dokumentasi Pimpinan Gusti Saufi Rizal nang berisikan pesan wan ajakan Gaji Ahmadi untuk bubuhan pelayanan warga Banjarmasin agar selalu bersemangat dalam menjalankan tugas nang diberikan. Dari Bayu buku. Oke. Ya. Nah, udah. Sini, Bu, sini. Coba kita foto lagi sekali. Nah, ya, susun kayak tadi pulang. Belakang, siap lah. Asisten Satu Bidang Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Setdako Banjarmasin, Gaji Ahmadi, wayah takoni Prima TV mamadahakan, selawas meniti karir sebagai aparatur sipil negara, sebagian besar tugasnya berada di lapangan. Sejumlah jabatan strategis dalam pembangunan daerah pernah diembannya, hingga akhirnya berhasil mengubah wajah Provinsi Kalimantan Selatan, khususnya Banjarmasin, hingga mendapat julukan Pamong Seribu Tugas. Gaji Ahmadi menegaskan seberataan nang tertulis dalam buku itu jangan diartikan bila dirinya ingin dipadahkan berjasa, tetapi hanya untuk sekedar berbagi pengalaman wan bertitip pesan. Gaji Ahmadi jua mengingatkan untuk bubuhan pejabat lingkup pemerintah Kota Banjarmasin agar lebih meningkatkan kerja sama tim dalam melaksanakan berbagai tugas nang diamanatkan pimpinan. Hari ini kami telah menerima kenaikan pangkat 4D Pembina Utama Madya. Yang kedua, kami sudah menerima juga lencana 30 tahun. Yang ketiga, kami sudah masa kerja kami 36 tahun dan alhamdulillah pensiun kami kena tanggal 1, anak kami jadi pegawai negeri sipil mengganti kami, alhamdulillah. Jadi ada empat yang luar biasa bagi kami dan inilah dibantu oleh kawan-kawan saya yang ada di belakang ini luar biasa sehingga hari ini kami bisa menerima SK kenaikan pangkat kami yang terakhir. Demikian, terima kasih. Sementara itu, di penghujung buku setebal 24 halaman tersebut terdapat pesan-pesan moral yang ditujukan kepada seberataan ASN, terutama bubuhan pejabat mulai dari eselon 4 hingga 2 lingkup pemerintah Kota Banjarmasin agar bekerja cerdas wan ikhlas. Selain berisikan pengalaman wan pesan, di dalam buku tersebut jua terdapat rubrik Kata Mereka, di mana dalam rubrik itu terdapat kesan-kesan bubuhan ASN pemerintah Kota Banjarmasin wan beberapa ASN di luar pemerintah Kota Banjarmasin terhadap Gaji Ahmadi.